А ме казьтышта, тайӧ «Ми тані олам» уджтас, ті верманныд гижны миянлы юалӧмъяс WhatsApp-ын да Контактын. Телефон номерыс ӧшалӧ телеэкран вылын, а ме казьтышта, ми сёрнитам талун Татьяна Никулинакӧд, «Сила добра»-ын зільыськӧд. Нӧшта водзӧ сёрнитам, гашкӧ, вот, проект «Стабильность» тіян вӧлі. Гашкӧ, висьтыштан, мый тайӧ татшӧмыс, мыйӧн ті кодлы отсалінныд? Проект «Стабильность» — сійӧ проект, кытӧн ми отсалӧны больницаяслы босьтны оборудование, кодӧс найӧ сьӧкыд судзӧдныс мӧдлаысь. И ми неуна отсалам налы. Кутшӧмкӧ тшӧтш сьӧм чукӧртан, а мый тайӧ, кутшӧм тайӧ торъяс, мый вот больницаяслы колӧ? Медицинское оборудование, коді жугаліс, но колӧ зэв медым дона. Коді зэв дона, и, но колӧ челядьлы, медым найӧс бурдӧдны, да? Да, водзӧ. Водзӧ. Ну, тайӧ вот небулайзеръяс, да? Да. ИВЛ, республиканскӧй инфекционнӧй больничалы. Тайӧ отсӧг вӧлі, да? Эз дзоньнас, то есть сьӧмыс, да? А кутшӧмкӧ отсӧг. Да. И татӧн то нӧшта на миянлы гижӧны юалӧмъяс. Мыйла Татьяна кӧсйысис пырӧдчыны тайӧ фондас, и кыдзи ті асьныд веськалінныд? Вот, гашкӧ, та йылысь неуна. А ме уджалі уже тоже челядькӧд санаторийын. И ме кывлі фонд йывсьыс. Мен лоис интереснӧ. Ме звӧниті, юалі, колӧ-ӧ тіянлы инструкторъяс. Найӧ согласитчисны и менӧ босьтісны. И меным зэв ёна кажитчӧ челядьыскӧд занимайтчыныс. И сійӧн ме кольччи фондас. То есть ті асьныд, артмӧ, фондсӧ аддзинныд, да, и асьныд кӧсйысинныд тайӧ удж вылас. Но тайӧ абу ведь кокни удж. Но первой кадсӧ вӧлі сьӧкыд, сы вӧсна мый быдсяма челядь эм, и быд челядь дорӧ колӧ ас ног матыстчыны. Матыстчыны. И сэсся бӧрынас уже наяскӧд аддзан вочакыв? Да, вочакыв, и кокньыд лоис уджавныс. А тайӧ тіян вот тайӧ куим воӧн, тайӧ ӧти сійӧ жӧ йӧз, либӧ тайӧ выль челядь локтӧны тіян дорӧ? Эмӧсь ӧти жӧ сійӧ челядь, но ӧні бӧръя кадсӧ и выль челядь. Но видзӧдан, кодкӧ дзоля дорӧ локтіс кык-куим во сайын, арӧс кык вӧлі, а ӧні уже ыджыд челядь. Быдмӧмаӧсь, ёнмӧмаӧсь. И эм нин кутшӧмкӧ результат. То есть, а дыр тайӧ вот мунӧ, шуам, тадзи вот кага эз ветлӧдлы, и уна во колӧ и тіянлы, и бать-мамыслы, и вообще мый зависитӧ, ӧдйӧ артмас кагаыслӧн. Тайӧ зависитӧ висьӧмсьыс, либӧ кагасьыс, либӧ бать-мамсьыс, либӧ тіянысь. Но вот, гашкӧ, тайӧ. Первой зависитӧ висьӧмсьыс, сэсся уже бать-мамысь. Сы вӧсна мый колӧ не только миян фондын занятиеяс вылӧ занимайтчыны, но и гортас водзӧ челядьыскӧд тоже занимайтчыны. И мукӧддырйиыс, кодлӧн этшаджык кадыс колӧ, кодлӧн унджык колӧ, медым кага сувтіс кок вылӧ, сёрнитіс, заводитіс ворсны и мукӧдтор вӧчны кужны. То есть ті онӧ сӧмын физкультура, а тіянкӧд эшшӧ кор найӧ ёнмӧны, найӧ заводитӧны сёрнитны, да, найӧ, кодъяс эз вермыны, шуам, сёрнитны, да? Сідз, но мукӧд кывъяс выль налӧн артмӧны уже. И миян занятие вылас бать-мамыскӧд ӧттшӧтш занимайтчӧны. И нёль кокӧн бать-мамыс тоже ветлӧдлӧны, и ворсӧны мачӧн, и рисуйтчӧны, и ваӧн ворсӧны, но ставсӧ ӧтлаын. Медым кагаыслы вӧлі кокньыджык пырӧдчыны тайӧ ворсӧмас, да, сы вӧсна мый? Сідзи, мед мам-батьыс тӧдісны, мый кагаыслы сійӧ оз доймы, и обычнӧй тор. И позьӧ сійӧн вӧчны. Мый татӧн, мый тайӧ абу нинӧм лёкыс тайӧ вӧчӧмторъяс, мый сійӧ вӧчӧ кагаыс, да? Нӧшта на вот миянлы висьталӧны, мый юалӧм эм. Фонд уджалӧ Кушкарын либӧ республика пасьтала? Кодъяс тіян дорӧ локтӧны? Наверно, та йылысь юалӧны. Но фондыс ачыс карын, Бабушкина, 11 адрес миян. И миян фондын локтӧны челядь быд карысь, районысь. То есть тайӧ миян фондыс республикаын ӧтик? Республика ӧтик, но локтӧны сэтчӧ республика пасьта челядь мам-батьыскӧд. То есть быдӧн, коді гижас, коді звӧнитас, быдӧнӧс примитӧны? Да. А сьӧкыдджык, наверно, кодлыкӧ локны, вот найӧ асьныс ас тшӧт весьтӧ долженӧсь локны и кӧнкӧ овны, да? Но код вот районса челядь, налы первой да сьӧкыд, колӧ аддзыны, кытӧн овны, И удж тоже колӧ ассьыд кольны. И мӧдӧм кадыс вӧлі ветлӧдлыны занятие вылас. А коді карсаяс уже, наяслы, дерт, кокньыджык, потому что матын ветлӧдлыныс. А кыдзи вот найӧ, пельсаяс, сюркнялӧны сійӧ ставсӧ, мый вот ті вӧчанныд, сійӧ жӧ уна упражнение? Кодкӧ найӧ гижӧны бумага вылӧ либӧ ещӧ кыдзкӧ? Ӧні ставлӧн эм телефон, но миян позьӧ телефон вылӧ став упражнение, занятие гижны, и сэсся гортас видеояс кузя занимайтчыны. И водзӧ сӧвмӧдӧны нин кагасӧ асьныс? Асьныс. Но, дерт, юалӧмъяс олӧны миян дорӧ ещӧ, и ми отсалам, кыдзи водзӧ, если выльтор мыйкӧ колӧ вӧчны. А мый медся сьӧкыдыс, наверно, вот татшӧм уджас тіянлы, вот, гашкӧ? Но медся сьӧкыдыс сійӧ челядьыс кага дорас ӧтув кыв аддзыны. Медся водзас? Медся водзас, да. А бӧрынас челядьыс велалӧны тэ дорӧ, и уже кокньыд. И тоже бать-мамыскӧд медым ӧти кыв воны, мед наяс понимайтісны, мый колӧ обязательно занимайтчыны не только занятие вылас, но и гортас водзӧ. Мый сӧвмӧмыс оз артмы, оз кӧ найӧ тшӧтш кутны, найӧ кӧ дугӧдасны тайӧ занятиеяссӧ. Да, сідзи. Сы вӧсна мый сӧмын пыр занимайтчигӧн найӧ, то есть локтӧны тіян дорӧ, сэсся гортас занимайтчӧны, сэсся бара локтӧны тіян дорӧ. Оз, ті найӧс онӧ колий? Ог, но курсъясын. А дыр-ӧ курсъяс сэсся мунӧны тіян? Кодкӧ 10 лун, кодкӧ кык недель вылӧ локтӧны. Кодлӧн кутшӧм позянлунъяс эмӧсь, да? Или курсыс должен лоны кутшӧмкӧ вот кад? Но если карса челядь, но налӧн курсыс 10 лун, а коді район, наяслӧн кык неделя обычно. И вот нӧшта, гашкӧ, висьталам, вот йӧз, вот кодъяс, шуам, кӧсйӧны отсыштны фондлы, кутшӧмкӧ вот акцияяс ещӧ нӧшта на, гашкӧ, висьтыштам. Вот быд во ті вӧчланныд разнӧй акцияяс, да, таво кутшӧм вӧлі акция? Неважӧн, кӧч тӧлысьын на вӧлі акция, всероссийскӧй сійӧ, «Дети вместо цветов». Миян нёль класс республика кузя чукӧртісны сьӧм, и сійӧ сьӧмыс тшӧтш мунас челядьлӧн висьӧм лечение вылӧ. Тайӧ сентябрь медводдза лунӧ чукӧртісны, да, став республика пасьтала. И, гашкӧ, унджыкӧн кӧ пырӧдчасны, тайӧ сьӧмсӧ позяс унджык чукӧртны, да? Тайӧ мый, тайӧ вот ме тшӧтш тӧда татшӧм акцияяс, ме пырӧдчылім колян да воддза воясӧ, но, буракӧ, мӧд фонд чукӧртліс сьӧмсӧ, ӧтик букет чукӧртӧны велӧдысьлы, да, а остальнӧй сьӧмсӧ бать-мам кутшӧмкӧ, коді кымын вермӧ, да, вуджӧдӧны фондӧд, да? Да, сідзи. Буретш тайӧ тадзи, татшӧм акция, да? Сы вӧсна мый быд во ми сентябрь медводдза лунӧ зэв уна дзоридз нуам, а татӧн оз ков уна дзоридз ньӧбны, а деньгаыс мунас тшӧтш дзоридзьяс вылӧ, но оз дзоридзьяс вылӧ, а челядьлы отсӧг вылӧ, да? Да, сідзи. И бур тайӧ, бур акция, мем кажитчӧ. Да, зэв бур. И вот уна, ті шуанныд, пырӧдчисны. 25 сюрс сьӧм. Но сійӧ ыджыд, ыджыд сумма миян, позьӧ шуны, чукӧртісны. И, а тайӧ кымын класс чукӧртіс? Нёль класс. Нёль класс. А, шуам, республикаысь кӧ быд школа чукӧртас хотя бы, тайӧ лоас ёна ыджыд. Зэв уже ыджыд отсӧг. Да. И весиг ичӧтик сьӧмӧн кӧ чукӧртасны, да? Да, сідзи. Надейтчам, мый мӧд во акцияӧ унджыкӧс пырӧдчасны. А вот татӧн нӧшта на гижӧны миянлы юалӧмъяс. Тіян сӧмын упражнениеяс вӧчӧм либӧ эмӧсь психологъяс, логопедъяс да сідз водзӧ, кодъяс нӧшта уджалӧны, вот, и кыдзи кагаыскӧд уджалӧны, медым сылы венны тайӧ висьӧмсӧ? Миян комплекснӧй занятиеяс. Например, первой час кагад вермас физкультура вылын, мӧд час уже логопед, а если коймӧд часӧ сійӧ уже вермӧ водзӧ занимайтчыны, то и психолог дорӧ веськалӧны. Но не только физкультура. То есть быд боксянь кагаыскӧд уджалӧны? Да, сідзи. То есть кагаыслы оз ков сӧмын физкультура, да, сылы колӧ и кутшӧм... И творческӧй занятиеяс эмӧсь тоже. И психологкӧд уджалыштны, и логопедкӧд. И логопедкӧд. И быдӧнлӧн аслас удж, да, сы вӧсна мый вот физкультура, сійӧ физкультура, гӧгӧрвоана, да, сійӧ вынсьӧдӧ. А логопед? Кыв сёрнитны велӧдӧ. Выль кывъяс, выль звукъяс. А эмӧсь найӧ, шуам, кодъяс локтісны, вот совсем налӧн нинӧм эз вӧв тіян вот аслад уджын. И вот кага сӧвмис, сӧвмис, и ті аддзылінныд тайӧс. Но сэтшӧм примерыс эм, челядь, коді лёка ветлӧдлісны или вообще кок вылӧ эз сулав. Эз тӧлысьӧн, но кык-ӧтик воӧн, мый занимайтчисны, найӧ сувтісны кок вылӧ или нёль кокӧн велӧдчисны ветлӧдлыны. То есть тіян татшӧм челядьыс эмӧсь? Эмӧсь. И вот мый тіян вот сьӧлӧм вылад, кор татшӧмыс вот лоӧ, мый ті чувствуйтанныд, кор артмис кагаыслӧн? Но кор челядьыс ёнмӧны, зэв ыджыд радость, то, что мыйкӧ сылӧн артмис, и эз прӧстӧ занятиеяс кольӧй. А мыйкӧ сійӧ велаліс. Мый и тіян уджыд, и мам-батьыслӧн ӧтлаын. И аслас кагаыслӧн, и сылӧн артмис, да? А эмӧсь сэтшӧм случайяс, мый вот оз эскыны, мыйкӧ вот артмас. И вот заводитӧ артмыны, сэсся найӧ вежӧны ассьыс мӧвпсӧ. Но сэтшӧм торйыс тоже овлӧ, мам-батьыс думайтӧны, мый нинӧм оз артмы, а сэсся занятиеяс бӧрас, кор выльтор мыйкӧ челядьыс кутӧны вӧчны, найӧс тоже зэв радӧсь, мый позьӧ водзӧ сӧвмыны кагаыслы. Мый оз кол сувтны, да? Колӧ занимайтчыны водзӧ. Сы вӧсна мый ведь эмӧсь зэв сьӧкыд случайяс, да, и вермас лоны, мый бать-мамыс оз эскыны, мый позьӧ мыйкӧ вӧчны, да? Сідзи, эмӧсь даже мам-бать, кодлы, ну, кагаыс нюмъявны кутіс, бергӧдчыны, и наяслы сэтшӧм достижение уже. Сы вӧсна мый тайӧ нинӧм эз вӧв, да? Да. Просто куйлӧ, шуам, кагаыс, да? Никутшӧм реакция сылӧн абу, да? Сідзи. А тайӧ именно физкультураысь или психологлӧн уджысь, или мыйысь тайӧ, или Комплекснӧй уже. Комплекснӧй. Мый найӧ ветлӧдлӧны и татшӧм, и татшӧм специалист дорӧ, а не только ӧтик тор вӧчӧны. То есть ставыс ӧтлаын отсӧгсӧ сетӧ. Да. И, Татьяна, ещӧ татшӧм то юалӧм. Ті мастер спорта лямпиадӧ, ті челядьӧс велӧдӧны лямпаяс вылын ветлӧдлыны, татшӧм юалӧм. Оз тіян шӧрин? Миян вӧлі сэтшӧм мӧвп тоже вӧчны грант, но пока сійӧ мӧвпын. Коркӧ, может, тоже артмас лямпа вылӧ челядьӧс сувтӧдны. Но сійӧ челядьсӧ, коді уже кок вылас асьныс ветлӧдлӧны, и наясӧс велӧдны лямпа вылӧ. Мед налы вӧлі интереснӧйджык. Да, миян директорыскӧд вӧлі сэтшӧм мӧвпыс вӧчны грант. Тӧв кежлас. Сы вӧсна мый ме и лыжиӧн ачым тоже ислала, и лямпаӧн, и как бы позьӧ велӧдны. И налы, мем кажется, тайӧ татшӧм занятиеяс вылас лоас просто, ну, зэв интереснӧ даже, да, видлыны, мый тайӧ татшӧмыс, да, кыдзи тайӧ, ну, мый тайӧ абу простӧй лыжи, да, а дзик, А ыджыд. А ыджыд, да, сьӧкыд. Сідзи. Но тайӧ бара жӧ физкультура сэтшӧм. Лыжи. Да. Кытӧн колӧ вын. Да, кытӧн колӧ. Мед вӧлі и кок ён, и тэрыбӧсь мед вӧлісны. Зэв ыджыд аттьӧ, Татьяна, мый волінныд миян дорӧ, мый висьталінныд, гашкӧ, унджык йӧз на пырӧдчасны и кутасны отсалны «Сила добра» фондлы, и кутасны, шуам, сентябрь медводдза лунӧ быдӧн кутшӧмкӧ дзоля кӧть сьӧм, но ыстыны дзоридз пыдди. Аттьӧ. Ожидайтчам. А ме казьтышта, миян студияын вӧлі «Сила добра» фондын зільысь Татьяна Никулина. Выльлунӧ веськыд эфирын лоӧ выль тема да выль гӧсть. А ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ. Видза оланныд! Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Надежда Бушенева. Ме казьтышта, ті верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны ассьыныд юалӧмъяс миян гӧсьтлы ВКонтакте «Юрган» лист бокын да WhatsApp-ын. Номерыс телеэкран вылын. Нӧшта кӧсъя содтыны со мый. Ми казялім, мый миянлысь передача видзӧдӧны, а кодсюрӧ ёна видзӧдӧны. И унаӧн пырӧдчӧны сёрниӧ, ыстӧны юалӧмъяс да комментарийяс. Ми кӧсъям вӧчны сылы, коді тшӧкыдджыка гижӧ, козин. Выль во водзын ми висьталам, коді тайӧ, да козьналам сылы со тайӧ толстовкасӧ. Тані гижӧма: «Ми тані олам». А талун миян студияын «Сила добра» фондын зільысь Татьяна Никулина. Чолӧм, Татьяна. Видза оланныд. Татьяна, медводдза юалӧм, вот фондын, да, фондлы нин 12 во. Гашкӧ, висьтыштанныд, коді талун уджалӧ фондын? Миян фонд подув пуктысьыс Игорь Владимирович да Татьяна Анатольевна. А ӧні юралысьыс Аэлита Борисовна и главный бухгалтер Елена Николаевна. А сідзжӧ миян команда: инструктор адаптивнӧй физкультураысь кык морт, логопед, психолог. Буретш ті тшӧтш инструктор? Да, ме ачым уджала инструкторӧн. Миян шӧр мог фондлӧн — сійӧ отсавны сьӧкыд висьысь челядьлы миян республикаса. Бурдӧдчыны, если налӧн эм кутшӧмкӧ кардиологическӧй, неврологическӧй, генетическӧй висьӧм. И фондсӧ лӧсьӧдісны, ті шуинныд? Фондсӧ подув пуктысь Игорь Владимирович да Татьяна Анатольевна. Ті асьныд уджаланныд, ті физкультура нуӧданныд челядьлы, да? Уна кад, шуам, занимайтчӧны локтӧны да челядьыс? Челядьлӧн занятие 1 час мунӧ, кытӧн ми велӧдам челядьсӧ нёль кокӧн ветлӧдлыны, кок вылӧ сувтны, ки-кок ёнмӧдны. Ворсігмоз мачӧн, рисуйтчам и быдсяма ногас найӧс ёнмӧдам. А вот сэсся найӧс ті ёнмӧданныд, сэсся налы водзӧ колӧ аслыныс занимайтчыны? Да, быд челядь водзӧ гортас сэсся занимайтчӧны и выльысь волӧны миян дорӧ водзӧ сӧвмыны, ёнмӧдчыны. То есть та вылӧ, реабилитация вылӧ колӧ уна кад? Да. Не ӧтик во, пока кага тіян оз, пока кагаыс оз суӧд ассьыс ёртъяссӧ. Пока оз сылӧн ставыс кут артмыны, кыдзи колӧ, да? Да, сідзи. Кыдзи быд мортлӧн. Вот кӧсъя юавны, коді фондӧ, тіян фондӧ сетӧ сьӧмсӧ и уна артмӧ чукӧртны вообще? Миян фондӧ отсалӧны ыджыд сьӧлӧма йӧз, коді миян пиын эмӧсь, миян районын, республикаын олӧны, тайӧ ичӧт да дзоля быдсяма предприятиеяс. А мый вылӧ мунӧ вот тайӧ сьӧмыс? Гашкӧ, висьталан кутшӧмкӧ проектъяс йылысь, кодъясӧс вӧлі пӧртӧма олӧмӧ? Миян фондын эм уна пӧлӧс проект, сійӧ «Спасти ребёнка», кытӧні чукӧртӧны сьӧмсӧ дона лекарство вылӧ или дона анализ вылӧ. Сідзжӧ эм фонд «Яромир», кытӧні челядьыс дон босьттӧг комплекснӧй реабилитация босьтӧны. Эм проект «Крышки добра», кытӧні и школьникъяс, и ыджыд йӧз, и даже предприятиеяс чукӧртӧны пластиковӧй крышка, и сэсся крышкасӧ мӧдӧдӧны переработка вылӧ, и тоже сьӧм босьтӧны. И сійӧ сьӧмыс локтӧ тіян фондӧ? Да. Буретш тайӧ ме аддзылі, лавкаясын сулалӧны татшӧм, да, чукӧртӧны, чукӧртӧны и лавкаясын, и школаясын, да. Школаын. Менам кага сы вӧсна, мый тшӧтш сылысь вӧлі корӧны, мый пӧ эм гортад, вай, и миян эм гортын сэтшӧм банка, ми сэтчӧ чукӧртам, сэсся сійӧс тшӧтш нуам школаӧ. Буретш быд морт вермас тайӧс вӧчны тшӧтш, да? Да. Тайӧ зэв ичӧтик тор, но век жӧ ыджыд отсӧг вай. Ыджыд отсӧг. И уна йӧз кӧ тайӧс чукӧртас, уна сьӧмыс таысь чукӧрмӧ? Быд район да школаын разнӧй. Кодкӧ унджык, кодкӧ этшаджык чукӧртӧ. И сыӧн тоже сьӧмыс разнӧй. И пыр кӧ кутасны чукӧртны, йӧзыс, тайӧ лоас сэтшӧм, пыр кутшӧмкӧ сьӧм кутас локны, да? Да, не ыджыд, но сьӧм. Отсӧг. Но отсӧг, да. А нӧшта вот кӧсъя юавны, гашкӧ, нӧшта кутшӧмкӧ проектъяс висьталанныд. Мый вӧчӧма нин талун, кодлы отсалӧма? Миян ыджыд отсӧг вӧлі сетӧма дзоля нывкалы, кодлӧн онкологическӧй заболевание, Таисия Приходкина. Сылы зэв этша кадӧн чукӧртісны ыджыд сьӧм дона лекарство вылӧ. Сідзжӧ ёна вит во чӧж уже отсалам нывкалы, кодлӧн кардиологическӧй висьӧм. Сійӧ ветлӧдлӧ Калининградӧ операция вылӧ, лечение вылӧ. Сідзжӧ миян сыктывкарса ныв Настя Игнатова, кодлы квайт операция вӧлі кок вылас вӧчӧма, ӧні сійӧ и пукалӧ, и водзӧ сӧвмӧ. А водзас тайӧ кагаыс куйліс? Да, вӧлі куйлӧ, пукавны оз куж, бергӧдчыны оз куж, но сійӧ и занятиеяс вылӧ миян дорӧ ветлӧдліс, и операцияяс налы сылы отсалісны пуксьыны. Тайӧ челядьыс, тайӧ чужӧмсяньыс татшӧм челядь, либӧ доймалӧм челядь, либӧ коркӧ бӧрас нин висьмисны? Кутшӧм тайӧ челядь? Эмӧсь ёнджыкасӧ чужӧмсяньыс, и водзӧ быдмигас, сэсся локтісны наяслы кутшӧмкӧ висьӧмъяс, и найӧ сэсся кутісны миян дорӧ обращайтчыны. То есть тайӧ абу сӧмын челядь, кодъяс чужисны татшӧмъясӧн, да? То есть висьӧмыс вермас локны бӧрас, да? Либӧ, шуам, кага веськаліс аварияӧ, тшӧтш татшӧм торйыс вермас лоны, да? Сэтшӧм челядьыс тоже волӧны. Тоже волӧны, да? То есть быдсяма, и дзоляяс, и гырысь челядь миян дорын занимайтчӧны. А вот миян татӧн то гижӧны юалӧмъяс. Физкультура быд мортлы колӧ олӧмын. Мыйла? Прӧстӧ ветлӧдлӧм тайӧ физкультура жӧ. Татшӧм то юалӧм со. Прӧстӧ ветлӧдлӧм сійӧ только дзоля часть физкультураыслӧн. Сійӧ колӧ и медым, если челядьыд лёка сёрнитӧны, сійӧ, ну, шуӧны тай, движение — жизнь. Вот и движениенас найӧ водзӧ мӧд ассьыс и сёрни, и кужӧмъяс выльмӧдӧны, и ёнджыка лоӧны. То есть тіян физкультура тайӧ абу сӧмын физкультура, а медым кагаӧс, гашкӧ, висьтыштан дасьны. Абу сӧмын упражнение, но и быдсяма ворсӧм на, и велӧдчӧны и пӧрччысьны, и пасьтасьны, и ки мыськыны, и ми занятие вылад вермам и ваӧн ворсны. Если кӧтасисны, сетам налы дзоля дӧратор, и мед, ну, асьсӧ велӧдчисны ухаживайтны ас бӧрсяс. Чередитны ас бӧрсяс, да, мед вермисны. Мед ставсӧ вермисны вӧчны, кыдзи быд гырысьяс. Быд морт, да? Мый ми быдлунъя олӧмын вӧчам. Вот нӧшта кӧсйи, гашкӧ, висьтавны, а мый вӧчны бать-мамлы, вот кодъяс, шуам, оз на тӧдны тіян фонд йылысь, да, кыдзи налы тіян дорӧ шыӧдчыны, кыдзи воӧдчыны тіян дорӧ? Миян фондлӧн эм телефон номер 8 922 272 38 17, сідзжӧ эм страница Контактын и сайт основной, кытчӧ позьӧ шыасьӧмъястӧ сетны и тӧдмавны, мый водзӧ вӧчны, если тіянлы колӧ отсӧг. Мортыслӧн, то есть лоис мыйкӧ, да, кагаыскӧд, найӧ вермасны пырны и аддзыны телефон номеръяс ВКонтакте лист бокын, да, и гижны, либӧ звонитны тіянлы. Да. А вот кыдзи вермас, вот ті шуинныд, мый унаӧн отсасьӧны, да, уна быдсяма акцияяс, гашкӧ, висьтыштанныд, кутшӧм тайӧ акцияяс ещӧ нӧшта на? Ӧні вот ті татӧн вот сідзжӧ эм проект «Шкатулка мужества», кытӧні уна йӧз и даже школьникъяс тоже мам-батьыскӧд чукӧртӧны дзоля небӧгъяс, фломастер, карандашъяс, чачаяс. И сійӧ чачаясыс да остальнӧйыс отсалӧны челядьлы, коді ӧні больница вылын, лечение вылын, медым наяслы кокньыджыка муніс. Медым найӧ ворсігтырйи, шуам, прӧйдитісны тайӧ бурдӧдчӧмсӧ. Буретш сідзи, да? А тайӧ йӧзыс чукӧртӧны оз сьӧм артмӧ, а вот вайӧны именно. Вайӧны именно тайӧ вот рисуйтчанторъяссӧ, да, больничаӧ. Оз, вайӧны миян фондӧ, а фондыс уже сэсся распределяйтӧ не ӧтик жӧ больница, а некымын миян эм республикаас. И мӧдӧдалӧны. И быд больничалы вичмас кутшӧмкӧ козин челядьлы, да? Сідзи. Нӧшта на вот миян локтӧны юалӧмъяс. Ирина Дульцева гижӧ. Эм тіян асланыд авторскӧй методика адаптивнӧй физкультура урокъяс нуӧдӧмын? Вот ті шуинныд, куим во нин уджаланныд, да? Ті кутшӧмкӧ методикаяс, ті кодъяс вот кодлӧнкӧ эм, на серти уджаланныд, либӧ нин кутшӧмкӧ вот та куим воын мыйкӧ нин аслыд, шуам, гӧгӧрвоинныд, мый тайӧ вот бурджыка уджалӧ, тайӧ озджык. Но миян ёнджыкасӧ ми нуӧдам занятиесӧ ворсігмоз. Ог точно, но, упражнение ки-кок вылӧ, а ворсыштам, вӧчам мыйкӧ, ворсам, вӧчам. И ещӧ сьылігмоз. И челядьыслы кор водтӧдӧны кагатӧ, сьылӧны, найӧ жӧ, сійӧ жӧ успокаивайтчӧ. И сідзжӧ применяйтам сьылігмоз. И найӧс этшаджыка бӧрдӧны, и оз полӧй. Сы вӧсна мый тайӧ жӧ зэв сьӧкыд налы, да, тайӧ абу зэв кокни тор, кор кагаыслы колӧ заводитны вӧрны, кор сійӧ, шуам, куйліс дыр, да, либӧ висис, да? Да, сідзи, мукӧд челядьыслы. Дыр эз нинӧм, гортас пукалісны, найӧс эз вӧрӧдӧй, и занятие вылын ки-кок ёнмӧдны кутісны, наяслы сійӧ оз кажитчы, и найӧ бӧрдӧны. Доймӧ, гашкӧ, тшӧтш, да? Ну, и доймӧ, и сэсся бӧрыннас велалӧны, и уже бура занимайтчӧны. А вот тані нӧшта на гижӧны. Кыдзи ті бӧръянныд челядьсӧ тіян фондӧ? Вот коді вермас отсӧгсӧ босьтны? Но миян и дзоля, и ичӧт челядь, найӧ первой звӧнитӧны, и ми видзӧдам документ кузя, наяслӧн врач выпискаяс, и если зэв сьӧкыд висьӧмъяс, ми первой найӧ босьтам, и сэсся уже бӧрас, если кокньыджык уже отсӧг колӧ челядьыслы. То есть быд кага, кодлы колӧ отсӧг, ті ставнысӧ босьтанныд, да? Быдӧнлы отсӧг корсянныд, да? Кыдзи тайӧ артмӧ? Вот, шуам, кага висьмис, шуам, сылы колӧ чукӧртны кутшӧмкӧ лекарство вылӧ. Мый вӧчсьӧ фондын? Но первой, дерт, вот видзӧдӧны врач выпискаяссӧ, медым точно тӧдны, мый вылӧ чукӧртны. И сэсся уже восьтӧны счёт, кытӧні челядьыслы йӧзыс чукӧртӧны сійӧ дона лекарство вылас сьӧмсӧ. И сэсся тайӧ сьӧмыс мунас буретш тайӧ кагаыслы. Да. А сьӧмыс кӧ, шуам, чукӧрмис унджык. Но, гашкӧ, татшӧмыс овлӧ жӧ. Сійӧ кольӧны, и овлӧ жӧ ещӧ колӧ сійӧ жӧ кагаыслы отсыштны. И сійӧ кольӧ сылӧн счёт вылас, и водзӧ бара сылы и отсалӧны. Колӧ кӧ нӧшта на сылы, шуам, реабилитация вылӧ либӧ нӧшта на кутшӧмкӧ анализъяс вылӧ. Анализъяс вылӧ, да. Уна сэтшӧмтор, мый вылӧ ковмылӧ кагаыслы сьӧмыс. Тайӧ ставыс зэв дона, да, буретш? Да, сідз. Сы вӧсна ті отсаланныд налы, кодлы буретш сьӧкыд чукӧртны сьӧмсӧ, сы вӧсна мый тайӧ ыджыд сьӧм, да, векджык. Да, и мам-батьыслы сьӧкыд аслыныс сымда ыджыд суммасӧ босьтны. Ыджыд сьӧмсӧ тайӧс чукӧртны, да? А вот, гашкӧ, вот ті шуанныд, гашкӧ, медся ыджыд проект йылысь, вот, висьтыштанныд. Миян кольӧм во фонд выиграйтіс грант. И ми восьтім проект «Сохраняя равновесие», кытӧн ми босьтім ӧкмыс велосипед. И миян 20 сайӧ челядь велалісны, кодкӧ этшаджык, кодкӧ ёнджыка ветлӧдлӧны велосипед вылӧ. Но тайӧ сійӧ челядь, кодъяс асьныс сьӧкыда ветлӧдлӧны, медым бать-мамыслы кокньӧдны олӧмсӧ. Олӧмсӧ, да. И медся зіль ӧкмыс мортлы ми велосипедсӧ сетім гортас, коді уже гожӧмнас катайтчисны асьныс. И сідзжӧ велосипеднас позьӧ и тӧвнас занимайтчыны. Сэн специальнӧй подставкаяс эм, медым мый велалісны гожӧмнас, тӧвнас эз вунӧдӧ и гортас педальяссӧ бергӧдлісны. Тайӧ сэтшӧм велосипед абу ылла вылын голясьны, а гортын? Позьӧ и ыллаын, и гортас. А, позьӧ и ыллаын, и гортас. Кӧлесаыс уберитчӧ? Оз, бӧр гӧгыль вылас подставка пуктысьӧ, и позьӧ педальяссӧ бергӧдны. И сідзжӧ уджавны, и тайӧ абу жӧ кокни, да? Да. Сэтшӧм жӧ сьӧкыд, кыдзи и... Сійӧ жӧ уджыс кокыс вылӧ да ки вылас. Кыдзи и кор ветлӧдлӧ ылла вывті. Гӧгӧрвоана. А кыдзи тайӧ сьӧмсӧ чукӧртінныд? А ми выиграйтім грант. Участвуйтім грантын. И 700 гӧгӧр сюрс сетісны. И босьтім велосипедъяссӧ. А уна фонд гижӧ вообще грантъяс, тайӧ быд во вӧчӧ уджыс, грантовӧй уджыс, сы вӧсна мый ведь сьӧм колӧ пыр. Но быд во ми старайтчам кытӧнкӧ да участвуйтны, медым пыр выль проект восьтны и отсавны челядьыслы. Зэв ыджыд аттьӧ, то миянлы шуӧны, ӧні лоӧ миян неыджыд реклама.